Pambasaan naanu mantad suat di Sangti Paulus doid tuhun ngaavi' do Pilipi. Oi tobpinai ku ngaavi', sompuu kou no do tumanud do pongotulan ku do koposizon. Onuo' no sabaagi do pomintanaan i. Isai nopo i maamaso no do tumanud do koimaan diti, miaga diozu do minomid-gagai. Asasau zou no do minominsunud diozu, om uhiton ku vagu do baino miampai do tiad do ogumu i miaga ko sangod do salib di Kristus o kobobozoon dioho. Kotutukon nopo dioho nga katagakan. Kinoingan nopo dioho nga i tizan dioho. Kobontugan nopo dioho nga i koikum-ikum dioho. I nopo ngaavi' i pomusaavan dioho nga i loun pomogunan ngaavi'. Montok dotokou, kinoizonon nopo dotokou nga doiho id surga. Om umikot i mamamasi di andad-andadon dotokou do mantad surga, i Tuhan Jesus Kristus. Om poundohion disido o tinan dotokou di au avasi diti do miaga di tinan tabantuk dau. Nimaan disido iho do maza do kuasa di iso i, i kuasa di ginuno disido do popotunud do koinsanai i nunu nopo kumaa doid tau. Ingkaa no, oi tobpinai ku ngaavi' om tambakut ku ngaavi', toboi kou no di Tuhan. Kahangadan ku kopizo diozu, oi tambakut ku ngaavi', iziozu no o kounsikaan ku om nogi sabaagi do tupi raja ku. Iti no i boos tobitua di Tuhan.